aujourd'hui, chers camarades، باش ما نطولش عليكم، فيما يخص مواقف الحزب، فيما يخص خاصة في الشق السياسي، باش نقول لكم بأن الحزب ما زال وفي للإرث التاريخي اللي خلاه لنا حسين آيت أحمد، ما زال وفي للخط السياسي، ما زال وفي للخط السياسي الأصيل اللي ورثناه من شهداء الحزب من 63 إلى يومنا هذا. ما زالنا نناضلوا إلى جانب الشعب الجزائري باش نكرسوا دولة الحق والقانون، ما زالنا نناضلوا إلى جانب كل الذين يؤمنون بمشروع نوفمبر ومشروع صمام باش نكرسوا هذا البديل. مثلا غننا غيتمثل، مثلا منو غادي يكمل باش نرصي الدولة الحق ذي القانون، باش تنري زرفان ومذان، باش تناويثيل اللي يوجدو ذا سايرين إذوا كذا منو غوكافر تيرني غالنين ملايين غور كاون كالخن ويدي والفن في كركاس ويدي فغانا ضرزنا كافر لفافاس ويدي فغانا ضرسون الشقاق ذي الفراق جار يمغناسنيس أو تمغناسينيس أكافر لفافاس ديوث نتواشولت حزب الأفافاس عائلة واحدة وموحدة، حتى واحد ما يقدر يفرقها. يونوري زمير هذا يرسو الشقاق جرسن، يونوري زمير هذيك الاخي مغنسن اخطر نجرند اخطر كفراكي تيك شتيتو منو غايات مثلا اني غثيت في يوث لوكازيون ذاكي من نخدم لانيفرسير كفراكي الصدقه الجاريه. هذا الحزب صدقه جاريه لازم نحافظوا عليه ولازم نوضعوه تحت تصرف الشعب الجزائري باش يوصل للمبتغى نتاعو. Aujourd'hui nos positions ne souffrent d'aucune ambiguïté. Nos positions sont claires comme de l'eau de roche. وإلا قرا هذا هضرنا ونحنا تشاركني سي ناسي حسين آيت أحمد وإذا كان غادي يفكن لي لوسون اون ميليتونتيزم اون بوليتيك نوغ ميم ونتا قبايلي تكنيسينا نس يا اليوان يسني مانيس يا اليوان يزران سيدي كان يا اليوان يزران دايث الدو اكافر لفافاس يكاد سوق جدود ينو غاف جدود ومازال ديالنا باش كدود ديال الفغينس. حزب الافافاس ناضل من جا من مكرس في الصفوف الشعبيه. حزب الافافاس كرس كل النضال تاعو باش الشعب الجزائري يوصل للمبتغى نتاعو، وحزب الافافاس مازال يناضل باش نرجعوا الكلمه للشعب. هذا هو الفرق بيناتنا وبين الاخرين. Il ne faudrait pas aujourd'hui mélanger les carottes et les bâtons. Nous n'accepterons pas qu'on nous assimile à des partis qui ont cautionné ce pouvoir depuis 62 à nos jours. Nous n'accepterons pas que le FFS soit assimilé aux chargés de mission et aux appendices du système. Nous n'accepterons pas que ce capital de crédibilité, ce capital de lutte, soit assimilé avec les militants de la 25e heure. Je le dis bien et je le répète, des militants qui ont découvert le militantisme en la 25e heure. حتى واحد ما يقدر يعطي الدروس الحزب جبهة القوى الاشتراكية، لا في النضال لا في الالتزامات ولا في حب الوطن والوطنية. ما نقبلوش هذا الشيء. Ils veulent aujourd'hui mettre tout le monde dans le même sac. يريدون وضع الكل داخل كيس واحد. من المستحيل تقدر تجمع بين حزب كرس حياته كامل باش نلحقوا نرجعوا الكلمة للشعب وأحزاب ولا أطراف كرست كل وجودها
لمساندة النظام كرست كل وجودها باش الكلمة تتنحى للشعب. Donc aujourd'hui, chers camarades, nos positions, vous les connaissez tous, je ne vais pas m'attarder là-dessus. Nous avons dit clairement que le FFS ne va pas cautionner le scrutin du 1er novembre. Nous avons dit que c'est une violence constitutionnelle et c'est un énième coup de force contre la volonté populaire. Y a-t-il aujourd'hui, y a-t-il une radicalité politique plus que ça؟ قلنا عندنا الأجندة تاعنا وما ندخلوش في الأجندة تاع النظام. الأجندة تاعنا تهدف إلى إعادة بناء الإجماع الوطني بمشاركة كل القوى الفعالة في المجتمع. الأجندة تاعنا تهدف إلى بناء مسار سياسي تأسيسي يصل en finalité لإرساء الجمعية التأسيسية الوطنية, l'Assemblée nationale, l'Assemblée constituante souveraine. C'est nos positions historiques et il ne faut pas l'oublier. C'est nos positions de tous les jours et il ne faut pas l'oublier. Et il ne faut pas laisser certains esprits mal intentionnés pour ne pas dire autre chose يضربوا في المصداقية تاع الحزب, لأن هذا الحزب سقاوه دماء الشهداء, لأن هذا الحزب يجيب عند الجذور تاعو مستقاة من نضالات الحركة الوطنية, لأن هذا الحزب أخواتي إخواني يهدف إلى بناء بديل ديمقراطي حقيقي. أعيينا من لي فوس سوليسيون, أعيينا من لي فوس سوليسيون, les faux dialogues, les illusions. Nous demandons un véritable changement dans le pays. Et le véritable changement dans le pays ne peut être effectif sans la participation et l'implication effective de toutes les franges de la population. Chers camarades, aujourd'hui, le changement également. ما نقدروش نكرسوا التغيير إذا واصل النظام في سياسة الاعتقالات, إذا واصل النضال في السياسات التعسفية نتاعو, إذا واصل النظام في سياسة الهروب إلى الأمام. التغيير نكرسوه إذا خذينا بعين الاعتبار فقط واش يقول الشعب, خاصة من 22 فبراير إلى يومنا هذا. الشعب متحد, الشعب عنده تحت على كلمة واحدة qui est l'instauration d'un véritable changement. Le peuple algérien a transcendé ses différences, a dépassé les clivages, a dépassé les surenchères politiques et médiatiques pour s'unir autour d'un seul et unique mot d'ordre: redonner la parole au peuple, restituer l'État à la nation. إذا اليوم كمناضلين وكمناضلات il ne faudrait pas s'inscrire, il faut être vigilant, et il ne faudrait pas s'inscrire ou encourager les basses confrontations idéologiques, les coalitions claniques et régionalistes, parce qu'ils ne travaillent ni l'intérêt du Hirak, ni l'intérêt du peuple, et voire même ni l'intérêt de l'État national. Aujourd'hui, il faut se positionner, il faut prendre de l'altitude comme nous l'avons toujours fait pour asseoir ce véritable changement. Nous condamnons avec la plus grande force la poursuite de la politique de répression, les arrestations, les intimidations et l'arbitraire. Aujourd'hui, si nous voulons consacrer
la nouvelle République, entre guillemets, ce processus doit commencer par la restitution de l'État à la nation et de la parole au peuple. Je m'incline devant vous tous qui ont répondu à l'appel du FFS. Je sais que vous étiez nombreux à vouloir assister avec nous aujourd'hui, mais les conditions sanitaires et d'organisation peut-être ne nous ont pas permis d'organiser une activité comme vous la souhaitiez. Mais nous aurons d'autres occasions où nous allons s'affirmer en tant que force incontournable dans ce qui se passe dans le pays, en tant que force incontournable dans le processus de changement, en tant que force incontournable dans la lutte pour la consécration de la souveraineté, pour la consécration pleine et entière de la souveraineté populaire dans notre pays. Je voudrais terminer par une note d'espoir par rapport à notre parti et par rapport à notre pays. Je vous le dis très sincèrement, que nous tendons la main à toutes les militantes et à tous les militants qui iront participer à cette dynamique de rassemblement de toutes les énergies du FFS. Nous tendons la main à toutes les bonnes volontés, que ce soit à l'intérieur du parti ou à l'extérieur, pour participer à cette entreprise de construction d'un parti fort et responsable, d'un parti capable de peser sur l'échiquier politique. C'est la mission de tout le monde. C'est une mission collective que nous devons mener chaque jour, que le bon Dieu fait. C'est une mission historique pour la préservation de cet héritage. Pour la préservation de cet héritage. Je vous le dis, Article Saha, on va se recueillir à Mdouha sur le cimetière des martyrs du FFS. Par la suite, nous allons se recueillir à Ait Ahmed sur sa tombe, pour renouveler le serment de fidélité à tous les combats qu'il a menés. Donc je vous le dis encore une fois, Article Saha, merci beaucoup. Shukran, shukran.